Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas xwb os? Hu Iab Oo no los? Nej yog xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los? Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Tsis yog kuab, 12 xyoos xwb. Kawm ntawv li cas lawm? Tsis yog, 12 xyoos xwb tiag tiag li. Li no mas kuv twb pab nyuaj siab thiab sawv daws, cas koj hlob sai luaj li. Es hnub no koj tuaj mus ib hnub no koj puas sab thiab os? Tsis sab thiab. Es koj puas nyiam thiab? Koj puas nyiam hais tias tom ntej no yuav mus ua nkauj thiab ua movie tej no tej thiab? Es koj ho xav li cas rau txoj kev ua nkauj thiab ua movie? Yog hais tias koj ho xav tias tom ntej no koj puas yuav nyiam ua ib tug ntxhais hu nkauj lossis hais tias ib tug ntxhais nas ej ua movie rau sawv daws tau saib thiab no? Nyiam ob yam huv si li. Koj xav hais tias yog tias kawm ntawv tiav no ces koj yuav kawm ua ib tug xib hwb lossis los yuav kawm ua ib tug dov tawj lossis hais tias yuav kawm ua ib tug nom tswv qav dab tsi ntawd tej los yuav ua li cas tej? Twb tsis tau xav txog thiab los? Es nyob rau tom ntej no es xav tias ntshe tshuav ntev kawg koj li kawm tiav 12 thiab yog? Qhuav xya xwb mas tshuav rau xya xyoo thiab mam li kawm tiav lawm yog? Yog koj mas ntshe thaum ko tsis paub tias xyov nej yuav loj npaum li cas thiab mas tsis paub tau li os. Es koj muaj hluas nraug tau tseem me li ka? Tsis tau li kuas? Tiag li? Tsis txhob nrhiav hluas nraug los? Puas xav tias yuav qhia koj tus Facebook es kom cov phooj ywg sawv daws tau paub es lawv ho kết bạn nrog koj thiab? Koj tus Facebook hu li cas li? Em Oo no los? Lub npe Nyab Laj los yeej hu Oo kiag no thiab li yom? Li ko mas yeej yog ib lub npe zoo no sawv daws. Nej tsum nkag siab tias tus muam no nws hu Iab Oo xwb no lawm yom. Yog nws yug xyoo, nws muaj 12 xyoos mas xyoo 20 mas yug xyoo 2010 lawm yom. 2009 yom. Thaum 2009 kuv twb luaj koj sub los yog kuv ua li cas, cas kuv yuav me luaj li. Yog hais tias tom qab no peb ho xav kom koj mus nrog peb ua movie rau sawv daws tau saib no koj puas kam thiab? Li ko mas cov tij laug zoo siab thiab txais tos kawg li na. Es koj puas muaj tej lo lus hais li cas rau cov phooj ywg yog tias lawv ho tau pom koj ces lawv ho pab ib nyuag tuaj kết bạn nrog koj thiab txhawb nqa rau koj kom koj ho ib nyuag muaj khí thế zog lossis ib nyuag muaj động lực zog mus rau tom ntej no mas? Tsis paub hais thiab los? Tsis paub hais los tsis ua cas. Tseem hluas hluas li thaum twg xyaum tau hais tias yuav hais li cas kom sawv daws pab txhawb nqa no ces mam li hais twb tsis lig mas yog. Nyob zoo na.